milline on praegu sinu suhe Eesti koondisega, et viimati osalesid koondise mängudes septembris, oktoobri ja novembri, et siit vahele, et selle hetke ajal sündis sul tütar, kolmas laps per, et aga ometi see vist ei olnud eemale jäämise ainus põhjus. See kindlasti on jah, ainus põhjus, et see oli kindlasti üks suur põhjus tollel ajahetkel, miks ma selle otsuse vastu võtsin. Aga kindlasti oli ka nagu suureks põhjuseks see, et ma tahtsin nii öelda uuesti jalad alla saada, et tõesti oli eelmine hooaeg ja selle hooaja algus oli nagu selline raskemapoolsem ja ma ei olnud kindel ka, et kuidas mu keha nagu vastu peab, et selles võtmes nagu see otsus sai ka nagu vastu võtta, et nagu nendes viimastes mängudes ma kahjuks ei saa aidata koondist. Aga see ei ole ka nagu kindlasti see, et ma nüüd mitte kunagi enam Eesti koondist ei esinda, et seda ma ei ole välja öelnud, et ma olen nagu koondisega lõpparve teinud, et kui mingil hetkel, kas järgmine või ülejärgmine aasta, ma ei oska öelda, kaua mul see karjäär veel kestab, et kui peaks selline kokkulangevus olema, et mul on kõik hästi ja koondisel on abi vaja veel, siis võib veel asja saada, aga mingit kindlat vastust ja sellele ei ole. Et ma praegu saan aru, et su mõte on ikkagi see, et pidada väikene paus, sest ei ole ka suuri ja tähtsaid nagu valikmänge Eesti koondisel tulemas. Jah, seda ka, et ja praegusel hetkel oli nagu peafookus see, et uuesti kõik asjad korda saab ja nii-öelda ma siin tipliigas veel nagu maksimaalselt saan karjääri teha. Et sa oled 34-aastane, sai nüüd oktoobris 34, sellest 34 aastast pool elu, ehk 17 aastat oled sa Eesti koondist esindanud, et on selge, et vist, et enam nooremaks ei lähe ja tervist on tarvis hoida. Kindlasti, et eks need siin iga sportlase ja jalgpalluri viimased aastad, et sa pead olema väga nagu hoolikas ja läbimõeldud plaan peab olema, kuidas sa nagu seda lõppu siin teed, et kui sa tahad endast maksimum kätte saada, et sellepärast tulebki võelda ja vaadata ja nii-öelda päev korraga võtta ja mäng korraga. Et ma võib-olla küsin veel sama asja, lihtsalt teise nurga, lihtsalt, et kas ma saan nagu õigest aru, et eelkõige sa praegu näed, et need koondise aknad, mis on näiteks ka siin tulemas nüüd märtsis või siis ka suvel, eks ole, ja see järel uuesti sügisel, et sa hetkel kasutaksid seda võimalust, et lihtsalt raviksid luid ja konte, et ja kui tõesti nagu koondisel häda on, et siis tuleksid appi, aga kui sellest suurt häda ei ole, et siis eelistaksid lihtsalt tegeleda ravimise ja enda nagu tervise hoidmisega. Saame õigesti aru. Jah, et see niimoodi on, et ja ma arvan, et ja sama mul oli ka peatreener Voolaioga vestused, et iga kord, kui koondise mängud on tulemas, siis me suhtleme vahel ja vaatame, mis seisud on, et ja sealt edasi teeme need plaanid, et ja muidugi mul on ka samas nagu väga hea meel näha Karol Metsa oma enda positsioonil mängimas, mis on nagu minu jaoks nagu väga positiivne, et koondises on ka teda nagu väga palju number 6 peal kasutatud, mis ei ole tema naturaalne positsioon ja nähes nüüd, et kui hästi ta nagu sellel positsioonil mängib ja siis kui mina ennast sinna tihti ennast kohale veaks, siis nii-öelda ma võtan jõuga selle positsioonidalt ära, et mul on nagu hea meel, et Karol saab oma positsiooni mängida ka ja ta mängib nagu hästi ja see on tema naturaalne positsioon. Et sa näed seda, et Karol võiks olla see mees, kes siis sinu asemel nii-öelda seda vasakpoolset keskkaitset mängida võiks edaspidi? Kindlasti ja mul on hea meel nagu Viljandi mehele see koht üle anda. Et kindlasti ja Karol on see mängija, kes võtab ja peab võtma selle positsiooni minult üle. Sa oled olnud uue peatreeneri Karel Voolaiu takti ja kepi all treenimas olnud ühe koondise mängu takna. Mm-hmm. Tema lepingut nüüd pikendati. Et
millised sinu mõtted selles osas on, et kas see on stiil, see on see nägemus, millega Eesti koondis peaks edasi minema või kuidas sulle see aken tundus ja mis mulje sellest jäi? Mul on väga hea meel, et nad pikendasid Voolaiuga ja kõikide nende abitreeneritega lepingut, et isegi see väike ajahetk, mis mina olin koondis, äkki see tuli mingi 10 päeva kokku ja need kaks mängu, mis olid, et oli näha, et sellist värskelt positiivset hingamist nii-öelda treenerite kui ka nagu meeskonna sees, et ma kindlasti leian, et see oli õige otsus, et nad jätkavad ja see on õige suund. Et tundsid seda, et mängijad tulid Karel Voolaiule selja taha? Ja kindlasti, et selle lühikese ajaga ta suutis nagu veenda kõiki mängijaid, et tema on see praegusel hetkel õige isik. Ragnar, 17 aastat rahvuskoondises. See on juba selline number, et noh, mida naljalt järgi ei tehta, et sa tegid debüüdi 17 aastase. Mm-hmm. Sul on kirjas 125 koondise mängu, samuti see on nagu number, et no milleni jõuavad üksikud välja valitud. Et kui sa nüüd hooga mõtled, et kas ilma igasuguse soojenduseta, mis on need hetked esimesena, mis sulle koondise karjäärist pähe hüppavad, et voh, et nende pärast tasus koondises käia ja koondises mängida? No ma arvan, et alati kõigil jääb meelde debüüt, siis kui sul on hästi läinud, siis esimene värav. Mäletan seda väravat? Jaa, mäletan uus märava vastu, Ale Kokk Areenal. Ma isegi mäletan sõjapäevast, väga naljakas soeng oli, et see jääb ka palju peale. Et see ja muidugi ma arvan nii-öelda minu jaoks see koondise tipphetked on kindlasti see valiktsükkel, kus me jõudsime play-offi. Et kogu see tsükkel ja noh, mis see üks valiktsükkel pea 2 aastat, mis tuleb seal kokku ja kui sinna play-offideni välja jõuda, et selle 2 aasta sees see meeskonna vaim ja kõik see sünergia oli nagu nii hea ja nii paigas, et see oli nagu, sinna oli nagu lihtne ja neid emotsioone oli nagu lihtne saada sealt.